Sinyolokontwana zisibhayilam kuba kukude ekhaya kwandoda namathunza yanishiya kwanelanga sele litshonile. Sinyolokontwana zisibhayilam kuba kukude ekhaya kwandoda namathunza yanishiya kwanelanga sele litshonile. Ndibolekeni ityatho lam ndombathe, nyawo zam uzundithwale, msimelelo wam khawundipheleke. Siyobalanda abaninawa benganeno kwemilambo namagama, siwele nabo sisingise ekhaya kwandoda. Nyanga yesilimela kweli yakhahlela. Mnina waphulaphula uze uzilulamele imfundiso zabakhuluwa, uyithobele imiyolelo yenkonde, unyathele apho zinyathele khonakho ukuze ungabuvi ubunzima bale ndlela isingise kwandoda. Uze uyichulumancele imiyizane yentombi nabazalikazi eziko, ungancanci kofileyo umbele ngelithi kaloku wena unolwazi. Mninawa ubudoda bufundelwa, ubudoda bukhulelwa, yindoda ngezenzo zayo. Nawo ke ngamazwi katatomkhulu kuba baninzi abathi bolukile esuthwini izinkonde bayaliwe, kodwa mbalwa amadoda phakathi kwabo kuba izenzo zabo ekuhlaleni ziyabakhanyela kwasemadodeni abaziyo. Yindoda yinkosi ukuzazi ngokuthi ihlonipha amasiko nezithethe zomzonzundu, ayizityesheli imfundiso zenkonde kuba yakuqonda ukubaluleka kwazo. Yindoda yakufunga ayijiki kweza izigqiba igunqi noba sekunzima ifunze edabini, ayibuyi ngamva, izibamba ziqine ngenjongo zokukhusela isidima sayo ekuhlaleni. Le nto indoda ayingomalala ephethuka. Yindoda nendoda ityhubela kwelayo ibonzi, ithengisa ngesiqu sayo ukuze lilale lityilo lwayo usapho. Yincamo bayo ubomi ukuze kukhuseleko lwayo usapho, umzonge nandoda uhlonitshwa. Yindoda yintsika yesizwe. Mninawa ndifuna uzukwazi ukwahlula phakathi kwesidima nesithinzi. Ewe zininzi izilingwe eziza nengxaki, kodwa uzuhlala usazi ukuba apha ekhaya kwandoda ingxaki ziyaxananazi. Zebuthi bakugubungela ubumnyama uzinze kuloo ndawo kuyo, hleza amawena kombese ngobulumko. Mninawa angenzi imiyolelo waxheko, kodwa ndifuna uzusinde kuba elingxamayo liyayiphosa inyawo apha ekhaya kwandoda. Camakho.